Oke, bagaimana? Ira ama ina talifusö, ba zi bongi andre, tuho khöda, imane, lua-lua wa'are. Amaedola faza 10 ayat 4. Imane, numana dania sareu tanga, ba isöndra gana'a tanga zohölö. So khöda, ezo zamasita, kaya mana-mana. Kaya. Jadi film pemuda. Kaya. Kayo. Ira ibu-ibu masih numana? Lali so masih numana. Dosi tau masih kayo. Hana nifotöi kayo, tebana ki zoguna bahkan tenga tobana. Karena irege tola tobana ita dela hobu-hobu. Benar, benar. Na i'otarai da, na areu niha, ba no ahatö nifotöi fa'anumana. Tanö Niha andre tanö satabö sinanö. Sesela nai seda, tanö Niha satabö sinanö. Atabö sinanö ba danö Niha. Tapi na lö mohalöŵö nihania, tetap manö numana. Orang Nias sebenarnya tidak boleh miskin, tapi harus kaya. Hadia börö tanö Niha, tanö satabö sinanö. Amin. Amin. Ba tola numana ine niha na lö mohalöŵö. Kedua, Amaedola 12 ayat 27 imane, sareu ba lö ibe maliwa gahuluania, ba fa'owölö'ölö, ba no girögirö sebua mböli ba niha. Imane zui nasa ba Gamaedola faza 13 ayati 4. Tödö zareu ba mangisö, ba lö boto, ba zowölö'ölö, ba fahöna dania wangokafu dödö. No pernah tarongo-rongo zi möi malu. Imane mena khö nawönia, "Hiza lau si misa." Ba mangata-ngata manö, mangata-ngata manö. Tola manö falukha ia, no so khönia doho sa'ae. Ofao khönia nasu, hauga nga rozi. Tetapi lö pernah ikejar, lö pernah möi ia i'ondrasi, lau si sino, ezo aefu ia. Mati ba dödö. Ba na lö maliwa zangata-ngata da, tola möi yomo laosi. Lö. He lö awö-awö no so föna höröda harazaki, na lö tafaliwa ita. Iŵa'ö mege, orang malas tidak menangkap buruannya. 13 ayat 4, hati si pemalas penuh keinginan. Oya ewangisö niha sareu. Ba ufaigi te'andrö asese mangisö göi zanabina, börö wa'areunia ösa. Ya, ana asese mangisö zanabina. Ya. Börö wa'areu, coba zanabina so haluo, oya isö-isö. So ine niha niragu zanabina, fefu manö gö ao'onia. I'isö göi balalu, i'isö göi lima, i'ila göi gandroro, i'isö. Fefu manö oi, oi isönia. I'ila göi cica isönia, i'ila göi sup isönia, ua wi fa'alu-alu. Börö wa'areu ternyata, ya, benar. Imane dewasa tödöda. Tödö zareu mangisö. Oya gisö-gisö zareu. Hadia oya gisö-gisö da Bapak Ibu? Oya gisö-gisö dömi ono alawe, ba börö wa'areu. Coba tö ita ada na no erege dödöda mohalöŵö. Ternyata memang lö. Ha, ba coba na no talau modal-modal. Mofanö-fanö gera-era da imane u'ame na da'ö. Amaedola faza 24, ayati 30 irugi 31. No utörö hinölu nowi niha sareu. Ba zinga kabu, nagu, ba niha si lö tödö. Ba hiza, no tehawu o'o. No tobalu du'u bolonia. Ba ölinia, ba no asua. Kabu niha sareu, nowi niha sareu, a'oi du'u. Dania kabunia ewalinia na'i a'oi. Faigi ono no alawe na fitu. Faigi tou ewali. Falaŵa faha yaŵa, falaŵa ndru. Ba na inötö itörö tödöra ae, lasemprot. Irege ewalira tenga warna hijau. Ada warna ewalira? Kuning. Niha wanguli danö afafunia surdu ba ewali hijau. Segar, sejuk. Alö ewali niha lain kuning. Faigi tou newalinia, mogabi. Ada ba, areu. La, ba nowi, no ya'ami ndru'u nowi, da sobua. Lade se. So niha si so tola gae ba da'a. Hei, sa bergae da. Lö ne fakama ma'odo börö ibu e. Bisa i, nifolo ba zanagö bu. Latehe moroi tou satu tingkat, tola ta bekai sa. Ah, oh, ya, baginya. Mano, manao-manao. Ada saya suka kami dola mate, manao. Manao. Ada yang mate manao-manao. Samuru gae. Tenga samuru gae zi mate manao-manao. Ba lö hogu gae pun mate manao-manao. Hewisa ima tonga nene ata'u khö gae story. Hewisa ima tonga ata'u ya. Lö sa'ae da'ö. Ada iŵa'ö niha sareu, usahanya gagal. Ada na so jamawa cita-cita, ya owölö'ö. Iraono sekolah, omasi berhasil, ya owölö'ö. Ta'oguna'ö kesempatan nibe'e Zo'aya. Bekerja, berusaha, berjuang, ba niha si berjuang, pasti ada berkat Tuhan. Tapi niha sahono-hono sa. Asese lawa'ö. Mate zahono-hono. La saliwa-liwa. Auri. Sisai. Mendrua 18 ayati 9. He sambö fa'atarö dödö ba halöŵönia, ba no akhi zamufu. Orang yang bermalas-malas dalam pekerjaannya sudah menjadi saudara dari si perusak. Niha sareu-reu ba wowamaya halöŵönia, talifusö zamufu, talifusö zamakiko. Samakiko, hadia nifakiko niha sareu? Samakiko halöŵöda na fao-fao ia khöda. Andrö ni Bapak Ibu e. Lö temamasua dania, böi ohe awöu zareu, andrö mölö manö ikhö wakhe. No ibabaya tanga zareu. Oroma satönö lö tefatanö luo andrö. Fegi-fegi. Si kaliomö ohe awöu, si mane-mane se motono fakhe. Feho gini mana? Tena waduh. Woi, oh ya aku. Si mana saya ke mana iba ke di mana? Nah, kena oh, tak bermekali oh ini. Mana? Nah, kena. Böi ohe awöu fatanö luo niha sareu. Gofu so ohe niha sareu, samakiko halöŵö. Ohe awöu wondrino niha sareu. Lö sa soso dan no pernah lain apa paling pada si kota. Ataha kolnya. Padahal sayur kol dan alio saya soso. Tapi na sareu zondrino ya'ia, abi dödö dabe ma, ataha. Amedora 10 ayat 26, imane, si mane niro'aisö, zuka, ba mboha, ba si mane sibu ba hörö, si mane zareu, khö zamatenge ya'ia. Niha sareu andre, tenga cuka, aisö si khö cuka. Saisö da'a göna ia ba mboha. Hewisa raso? Okolinö do. Okolinö. Hewisa to'are zibo, ami ba hörö. Ih, sepakat le, sepakat le. Eluahania, cuka famasikoda, iganggu wa'ohahau dödöda. Ba si manö da'ö sibai niha sareu. So ganggu fa'ohahau dödöda. Na so ndraonoda zareu, he ma'igi-igi ita, taya ma'igi dana falukha ita ba zareu. Ma'igi-igi ita. Oleh da kacang ua, ada kacang da, kacang menara jumbo. Ayo le da nono. Ayo mane wa kana. Ih, oleh da, ta oleh da, hau na. Do baca ko saita. La. Ya, ke fenono. Ayo le, imane khöda, areu. Habis Taya wa'igi danö mege. Hadia börö? No falukha ita niha sareu. Na i'omo manomo, coba na i'omo manomo. Molalö ita manalö. Awöda, no i'omo dana, awö sa bakha dödöda. Isofu manasa. Hadia göna. Iza bakha no howo gore gi'a. Mosa oi. Hadia ila sama. Ate dulu. Ate dunia. Lau na sara bongi ndra'o ba khöma nomo lalu, mana mo. Si manö wajari wa'ae. Si no ohahau dödö niha, me lö si tohare ia. Ha tohare ia. Taya mamuso dödö. Hadia nasa nifakikonia? Samaki kofo'ölö di niha sarewa. Börö niha sarewa kan nasa mamake-make manö ia. Hadia masih so nasa ba gotalua ndraono mazarewa. Na so ami nifalalini gere. Na no i'o'ou satuama nisa sakali, ame zawa'ö ya'ugö. Amen. Rafael, ibu. So masih teh, eno, eno, halö'ögu idanan, ame zawa'ö ya'ugö. Börö, ha muhede dua kali, na ino tenia. Enogu, halö'ögu idanan andrö. No, lö muzawa no munas, imane khögu ba Jafar. No, angka lö halö nisa. Ero no ötagö wa'ohahau dödö zatua. Böi si manö, taheta ita ba wa'are. Afuriata, niha sarewa, iŵa'ö mege talifusö zamakiko samofuno mege. Tobali awö zanagö. Ibu-ibu ba hetalua andre, lö perlu tasisi'ö ndronga nawöda, hadia börö, auri ita ba börö khana. Amen. Ira alawe, lö perlu misisi'ö wa'ölö ndronga zoloma. Auri ami ba börö khana. Amen, ono alawe? Ono matua. Lö perlu misisi'ö wa'ölö ndra alawe si so donga. Hadia börö, auri ami ba börö khana. Amen, ono matua? Si manö ira bapak-bapak. Pernah ayo, ita kan era-era nggak bisa mana lagi bisa liu. Lö perlu bapak-bapak mi'akali, ibu-ibu si so kefe. Auri ami ba börö khana. Ami bapak-bapak. Ya. Lö perlu takali nawöda. Hadia, auri ta börö khana. Ba lö perlu managö. Lö perlu tobali samakiko fo'ölö nawöda ita. Niha somölö-ölö. Atulö manö dödönia föna Lowalangi. Börö iŵa'ö, asabal auri ndra'o ba börö khana. Atulö manö buatö. Ifahowu'ö ndra'o Lowalangi. Börö da'ö, taheta ita ba.